Hey! Kom maar! Kom op! Goed! Goed daar! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Kom op! Goed! Volgend jaar!
doe, Rie. Hey. Kom maar. Hey. Kom op. Goed. Goed, ja. Volgende.
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom op! Kom op! Goed! Goed daar! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
nourris. Hey! Kom maar. Kom op. Goed. Goed. Volgende.
doe, Rie. Hey! Kom maar. Hey, kom op. Goed. Goed, ja. Volgende.
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar!